warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Zulfa GNC, salah satu mitra resmi dari Armina Daily. Terima kasih masih setia di channel YouTube saya Zulfa GNC. Semoga Bapak Ibu serta sahabat-sahabat YouTube semuanya selalu dalam lindungan Allah. Sahabat-sahabat atau Bapak Ibu semua, di masa pandemi ini kita harus selalu menjaga daya imun tubuh kita, baik itu diri kita sendiri ataupun keluarga kita. Lah, bagaimana cara menjaga imunitas tubuh kita supaya selalu sehat dan terhindar dari segala macam penyakit? Salah satunya yaitu kita harus menjaga kebersihan baik diri kita, lingkungan kita, ataupun makanan kita. Yang kedua yaitu selalu makan makanan bergizi. Dan selanjutnya yaitu kita harus selalu mengkonsumsi multivitamin untuk menjaga daya tahan tubuh keluarga kita. Nah, di sini saya menyarankan untuk selalu mengkonsumsi produk Armina Daily, yaitu produk yang sangat kecil mungil tapi sejuta manfaatnya, yaitu produk Asiha Propolis, di mana Asiha Propolis ini adalah terdiri dari 3 herbal. Yang pertama yaitu madu, habatus sauda, dan propolis itu sendiri. Nah, apakah propolis ini aman? Alhamdulillah, propolis ini sangat aman sekali, baik dikonsumsi anak kecil, balita, ataupun sampai usia lanjut usia. Bagaimana cara minumnya atau cara mengkonsumsinya? Nah, untuk anak-anak, kalau untuk menjaga daya imun tubuh itu cukup kita kasih 1 tetes saja. Kenapa kok cuma 1 tetes? Karena Asiha ini sudah menggunakan teknologi nano, jadi mudah diserap oleh tubuh kita, ya, oleh partikel-partikel yang masih kecil itu semua bisa diserap dengan cepat sekali. Dan kalau untuk mengobati misalnya anak kita panas atau batuk pilek dan sakit yang lain, kita bisa memberinya 1 tetes tapi 2 kali sehari. Lain lagi kalau untuk orang dewasa. Orang dewasa kalau hanya untuk menjaga daya imun tubuh itu bisa setiap hari 3 tetes. Kalau untuk pengobatan, kalau kita sedang sakit itu bisa 3 sampai 5 tetes, 2 sampai 3 kali sehari. Dan ini Asiha Propolis ini juga antioksidan tinggi, antivirus, antibakteri, anti jamur, anti diabetes, dan anti penyakit-penyakit yang lain yang insya Allah sangat bagus sekali untuk menjaga kesehatan atau daya tahan tubuh kita. Jadi Bapak Ibu semua jangan ragu untuk selalu menyediakan Asiha Propolis ini. Kenapa? Karena propolis ini terdiri dari 3 herbal yang sangat bagus sekali. Dan cara minumnya tinggal kita teteskan saja di bawah lidah anak kita atau di bawah lidah kita sendiri. Tinggal pencet lalu kita minumkan atau kita teteskan di bawah lidah. Nah, rasanya enak sekali karena ada madunya, tidak getir, ya. Alhamdulillah banyak anak-anak atau konsumen saya yang punya anak kecil suka batuk pilek atau panas dikasih ini, bahkan anak-anaknya itu langsung minta sendiri, tidak menunggu dari ibunya memberinya. Nah, begitu saja review atau penjelasan saya tentang Asiha Propolis dari Armina Daily. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube saya Zulfa GNC. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.